va. Che va? Paura. Kebab, kebab. È mar del durmo, vedone. No. Io sono mar del durmo. Io sono mar del tupum. ¿Y ahora qué? Por ahí, con el perro. Oye. Pues no, te sueltas y me llaman el tiempo. Mira lo que puedo. Aquí el puto amo. Ahí tienes que saltar por ahí. No, espérate, espérate, que está mal puesto. Qué polla. Hostia. Es por ahí. Por ahí. No, si ya estoy. ¿Para dónde este me vas a ir? Se va, se baja. Hostia, tú media hora, para saltar. Child and Trico. Venga, hablo de lo de saltar y para allá. ¿Sí lo que le he hecho? ¿Se, me cago en él? Está guapo. Cuidado, Trico tiene retraso. Cartole. Cartole. Ya que ahí arriba. Pues ya le vale. No sé dónde hay que tirar, ¿eh? Ahí arriba. Cuidado. ¿A que se baja? ¿Qué te ha puesto? Seguro. Te lo follas. El pollele se lo folla. Yo creo que se fue ahí. Se va a ir. Es que le indicas como el puto culo. No le estoy indi... Le indicas como el puto culo, cabrón. Míralo. Un retrocederá más. Pues seguro, no, no. Si tiene retraso no es mi culpa. Es tú que tienes retraso, gilipollas. Se te va a bajar más. La polla se te va a bajar más.
Es, ahora no quiere. ¿Cómo que no? Me está tapando. Qué pollera. No tenía ni puta idea de perros, tío. Porque no me interesa saber sobre tú. Ya lo hace. Se va a matar. Me voy en tu paladar. Va a tener que indicar que salte arriba. Que hacerte más vídeos con los puños que eres. Tío, yo me bajo ya de este chucho. The Land Returns. Es por ahí. Con el chucho. Por ahí. Voy a trepar. Creo que tú me estás aquí todo. Toca subirse al perro. Joder. No te gusta, ¿eh? No te gusta depender de él. Es un niño fuerte e independiente. ¿Cómo es? Es retrasado como él solo. Hala, mándale saltar. Tu parte favorita. Mira, es que no le manda bien, coño. No puede estar así. Si aún no le he mandado nada. Salta. Salta, perro de mierda. ¿Ves cómo lo hago bien? Salta, perro estúpido. Espérate, coño, que ya va. Que si no le raya. Que el chucho este, su anterior amo fue Dimas. Va a bajar pulsaciones. Ese tiene que tomar su tiempo. Ateo Dimas. ¿Ves? Y no hago nada, no le mando nada. Pues yo te mandate a callar. Vale, ahora bájate que ahí hay una cornisa y seguro que es por ahí. Tienes una cresta, hijo puta. ¿Y tú qué? Una crestito. Uy, la hostia, te voy a medir. Una hostia. Ya verás. Seguro que están a punto de cagarla. Ya verás. Pero... ¡Qué pollo! ¡Qué pollele! ¡Qué pollele! Es tu mascota favorita, por eso es mitad perro, mitad pollo. Media hora. Ya verás. ¡Ay! ¡A lo loco!
pesado estás, tío. Quiero jugar con tu paciencia, capullo. Me encanta cuando te pones así. Te invito a un petillo. ¡A lo loco! Seguro que está a punto de hacer una caja. Vaya que no, ¿eh? ¿Que no qué? Por ahí. Pero te acabo de decir que no. ¿Me has dicho por ahí? Qué broma, va, te estoy soleando. Me cago en todo. Abre la puerta al chucho. Pero tío, que es que mira si es interesante, me cago en la hostia. A ver. Tiene que venir aquí el puto amo. ¿Pero me dejas llegar al sitio y mirar? La hostia, solo quieres que haga el trabajo sucio. Ya después, si hay que abrir alguna palanquita o algo, lo haces tú. Para ya colgarte, sí, claro, las medallitas, ¿no? Sí, ale, ale, ale. Las medallitas de teniente. Y ahí colgarte ahí tus méritos. Todo recto por ahí. Y tiene que ir el chucho. Y atención que se va a cagar la perra. ¿Quién? ¿El chucho? Tú te vas a cagar, puta perra. Es más perra que Magali. Que te estés quieto ya, ¿no? Es que no me dejas en paz. A ver, perro estúpido, ¿dónde mi mierda te has metido? Me pregunto yo. Pero, ¿qué coño haces contigo? Que no sabes manejarlo una puta mierda. Pero que le estoy llamando y no sé dónde está. ¿Por qué se ha ido hasta allá? A ver, se ha ido a oler flores, nano. Otra vez. ¡Por culo! Otra vez se ha ido a oler flores. Tío, con lo fácil que es llevar al puto perro. Y tú, además, complicado. Venga, aventura. Espérate. De mi polla dura. Dalo. ¿Dónde hay flores? Va ritmo Dima. Es buen ritmo. A ver. Salta. Y prepárate, hijo puta. ¡Ah, te caí! Que vienen. Venga, chico, para que te... Vale. Espérate, que ahora viene la gorda. A ver. ¿Qué se hizo? ¿Qué se hizo? Control mental. Hostia. Que viene. ¿Qué hago? Te reviento. ¿Qué? Ya está. Se lo ha comido. Pero a mí se me ha pasado. Ha empezado por la polla. ¿Eh? ¿Qué? La aldea de los chinos. Tiene asma o algo. Era todo un sueño. Va a tener una polución nocturna. Tiene muchas confetas. Míralo, ahora sí que tiene buenas alas. No las alas de pollo que tenía antes. Mira cómo le espía.
su cara. Otro que me quiere comer. La verdad es que despertarte y encontrarte con ese panorama. Hombre. ¡Qué bueno! Yo lo toco así. ¡En todo el orto! Inamoto, autonom Isarabea. Buah. ¿Y ahora qué? No. ¿Qué coño? No, es tonto y medio. Trúnico. Un rayo trúnico. Y es el porqué de todo el viaje. Es lo que pasó antes del micrófono. Del cual ya casi ni me acuerdo. Rico. Thank you.
qué? Lo ha parido. Por menuda parida. Ah, los tatuajes. Unos tatuajes bien guapos, loco. Enseña el tatuaje, loco. Sos una puta hermosa. Walman es el puto amo, tío. Y yo tengo más suscriptores que él. Y su vídeo este tiene menos las reproducciones que unos cuantos filmes. Oti Ukaya, Anetu Tara, Ate de Keda Lozi, Atatu, Onozi, Okuku, Omara Genara Woso, Inaku Bastizi, Awizi. Está más blanco que el chinchi, hijo puta. Ya ves. Más blanco que el chinchi, es imposible. Es igual de blanco que eso. Hijo puta. Si mañana se puede acabar o qué, pues si no, entre mañana y pasa. Vale. A Flores. Ahí entre las flores. No se decide, ¿eh? Ahí, al agua. ¡Hala! ¡El sin agua! Toma. No se muere. Ah, te mojas. Ahora se muere por ahogamiento.
Y ya está, y todo esto que ha pasado para pa qué, para nada. Ahora tienes que subir a él y tienes que indicar para ir ahí arriba. Dame. Puto amo, tío. ¿Ya has adivinado el porqué del nombre del juego? No. El último... Ah, porque es... Bien. Trico. Bien ahí. A primera, bien. Lo que no sé es lo de los guardianes, o sea, ¿qué tiene? ¿Qué, ya, qué? Ya verás más tarde. A que no puedes, a que no puedes. Que lo follen. Baja. Salta, coño. Que salte. Ahí. La palanquilla. ¡Oh, me he hecho calicanto! No se va a dejar en calicanto. Me vas a matar. Llámale. Un momento ahí, espera. Mira bien. Vale. Creo que... Coño, creo que es por ahí. Que ya que estoy mirando, hostia. Vuelve atrás y llama a Trico. Por aquí. Mira. ¿Quieres que le percule? Le han diseñado hasta el culo, tío. A ver, ¿se da cuenta? Se le ve el ano. Ah, por ahora, ahí, ahí arriba. Ayuda, pues por ahí. Que el puto amo. Trae. Cállate ya, anda. El puto amo, me cago en la... Te la volvió a hacer. Suelte ir a volver flores, tío. ¿Qué es ese bicho? Hola. Que seguir como yo seguiré apoyándome a Magali y dale qué pollo. Ahora tienes que abrir la puerta aquella, ya verás, como siempre por la dirección incorrecta con incorrecta. Venga. Voy a abrir la puerta, Trico. ¡Al puto chucho! ¡Tira para allá!
El túnel. Veo la luz. Llama, una llama. Palanquilla. No, no, tienes que llamarle. Primero tiene que estar ahí. ¡Edric! Pero quieres mirar a ver dónde está, coño. Ahí. ¡Itek! ¡Itek! ¡Gracias! Para que me oiga. Me acerco. No está solo. ¿Ahora? ¡Ahora! Llama. O sea, dejó que ahí caer. Y lo mató como... como al Rancor en el episodio 6. Le corta el pescuezo. Si con una vez basta. It's time to do the Judas. Sí, ¿verdad? Seguro. No. Sí. No. Le hiciste el Judas. Querías no. Experimentarlo, lo que era, ¿no? Hostia, tío. A mí me sabe mal, ¿eh? No sé a Judas cómo le sabe, pero a mí mal. A Judas le sabe de puta madre. Le encanta, por eso lo hace todo el rato. ¿Por qué te crees sino? Me has matado a Trico. Le has hecho un Judas. Me ha sido tirado por allá. Ah, qué hueco. Ah, qué hueco. Salta encima. ¿Qué hijo de puta? ¿Pero qué Judas? Es que Trico no sé qué. Es que Trico no sé qué. Es que es culpa de Trico. Sigue, sigue. Sigue, sigue, mierda. Te vas a cagar, hijo puta. Pues seguro. Uy, una puertecita. Mira quién me tapa. Me dejó la cruceta, polla. Ahora corre hacia ella y llama a Trico un millón de veces. ¡Auxilio, Trico! ¡Ayúdame! ¿Qué? ¡Resulta con más fuerza que nunca! No me lo explico, tío. Esto no me gusta. No tiene explicación. Y ahora se lo revienta. Y el niño se queda en plan de... ¿Qué? ¿Qué cojones? ¡Trico inmortal! ¡Puto amo! ¡Súbete!
tu amo. Turno. Sudan sus lanzas por el tiempo del interés. Por tu propio beneficio, ¿no? Hijo de puta. Se rompe y toca darse prisa. ¡Corre, puto! Está cagado. ¿Qué se va a dejar un juego aquí? Dos. Espejitos. La torre. ¡Chocho! Uy, uy, uy. ¡Que le pongo! Se ha cagado, ¿eh? No sé quién se ha cagado, Maciel o Trico. Se ha cagado. Y te cagué. Yo creo que lo vamos dejando por aquí. Seteo.